pemandangannya itu. Hayang ku emput meureun. Enggak dengerin. Masukin. Put. Masuk. Iya kembalina ke mana? Kembali gimana? Dibalikin. Nggak bisa. Nggak bisa. Di mana ya? Oh itu tuh di tas kecil itu tuh. Yuk. Indonesia Raya. Kumaha ya? Aku bukan Indonesia. Mie geng. Aduh. Kita ngambil air, minta sama gunung. Orang suntrungkeun terari guys. Jangan kita kasihan. Jangan atuh. Air di gunung teh ya Allah kayak melihat. Aku minum dari sini. Ini ya mawar. Mawar. Geus kagok tingali. Si cairnya. Mau atuh. Itu teh binatang apa? Binatang. Ikan. Bukan enggak tahu deh. Itu kayaknya di Pais enak loh. Lain di Pais, di Balado. Tendanya terbang. Ayo mulai masak nasi guys. Cuci dulu nasinya guys, berasnya. Dibuangnya kemana? Nggak di sini meren. Nanti airnya jadi kotor ya. Hai guys, lagi masak buat makan, buat makan siang dan sore. Muna masak, mana Muna? Nasinya baru ketemu. Iya, tadi ketinggalan di bawah. Bikin apa lagi udah? Bikinnya untung saya ini berangkat sama orang-orang soleh. Kenapa gitu? Amin. Kunci motor masih di motor. Udah ditinggalin berapa jam nih? Iya, iya Allah. Masih di motor, masih ngegantung. Kebiasaan. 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 Kabutnya udah turun. Masya Allah. Itu sunsetnya. Gengs, jadi aku tuh mau ngepranknya lagi di sini. Kerja sama Senita. Jadi aku tuh mau ngeprank pura-pura muntah darah. Aku tuh mau ngetes mereka apa sih namanya teh? Apa namanya teh? Perhatian apa? Tapi bingung ini teh. Bingung gengs. Tuh lagi depan air. Aku tuh udah bawa ini gengs. Bismillah. Gengs, aku mau mulai ngepranknya. Minum ini. Tapi sendikinya merah. Awas kena baju.
Tahan. Siap sini kesana. Teh Mawar. Teh. Tisu mana tisu? Tisu mana tisu? Tisu dulu mana tisu? Itu Teh Putri tadi muntah. Siapa? Teh Putri. Teh, tisu. Kunaon teman aku kertas nasi? Kamu tisu tuh nggak ada. Masuk dong. Tisu gak ada. Ya nggak ada dari tadi teh ya, dari ya. Gak ada tisu cina. Itu kresek. Keluar punten. Kresek mana ayah? Ya Itu Allah. kresek yang mana aja? Minum. Mana ke bawah? Nih. Sih kemana sih? Ngobrol lo? Bukan darah? Darah? Entang kami teuing. Enggak apa-apa. Mau tisu tuh tadi? Tisu mana? Aing mah panik ih. Aing mah panik sumpah. Ih. Nggak tahu nggak mau ah. Bener-bener nih panik aing mah ih, sumpah. Bobot. Bener-bener. Andai, guys, percaya enggak? Yang namanya deg-degan tuh demi apa? Deg-degan sih, mana apa bajijingkan ketengker upload dia mah. Enggak, tapi bener. Tapi gini, kenapa aku yang hapus? Soalnya udah mau terlalu panik gitu kan sih? Aku kenapa sih? Marjan ya. Ke warna makanan. Bung nolongan deui lamun kitu sia. Tong mata ieu mah tong mata. Masih belum. Tuh ngakak. Berhasil guys. Naikan di bobodo. Dek bobodo ai kasih sen. Pak. Yang tahu siapa? Cie, perhatian. Sayang Kak Abi teh nya. Fuck you. Yang mana mau nanya? Ya Allah, maaf ya udah sekali dah. Benci. Mun bener enggak jangan bener. Nah, gini nih. Mikirnya kok bisa muntah darah, sakit. Aku teh mikirnya jadi ke hal-hal gitu sih. Kagoin. Nanti kakuin. Bisa ini kok di video nih ya sih dia kan. Tuh mikir kadinya. Aku mikir kadinya. Di dalam batu tuh segitu sih Sani. Apa sih? Video coba tuh emang kan dari tadi semua aktivitas di video gitu ya. Kan emang sini kan bilang gini dari sana lari dulu. Teh tisu teh kan kita bilangnya mau ngevideo air teh ya. Tisu. Berhasil gengs, asli ini mah ngakak. Si Muna telat nih. Aku tiga kuat nahan ketua pas bilang ini mah tomat terinca. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketua teh saja. Harusnya mikir si Diana nih jadi YouTuber. Iya, lain ajak bapak kamu is ya. Yang mun aya yang mau katipu mah. Ada yang ngakak bisa. Katipu. Aku teh ya udah panik tapi nggak mau kelihatan panik jadi mainin HP. Sumpah. Ya Allah, makasih ya udah bantu. Udah buang-buang tisu. Aku jadi mikirnya gini, ya Allah berarti jangan gituin gini ya. Berarti aku harus pendiam, udah jadi sekarang mah aku pendiam aja. Kata gitu gerak guys. Merah tuh, euy. Emang teh kamu gak kelihatan tangan aku merah teh? Enggak. Gak kelihatan. Enggak ya. Enggak ya. Aku mah nyangkanya tak gede dari makan mayit. Ih, mayat gila ya kali. Eta mau kena saha punten.
Nah, satu. berhasil. Gak apa-apa ya, bentar oke ya. Gak kuat ngangkat. Baru pertama kali saya, Pak. Jadi nggak tahu. Itu.